tombeau de David à Jérusalem, à Monsieur Dargaud. Ô harpe qui dort sur la tête, immense du poète roi, veuve immortelle du prophète, un jour encore éveille-toi. Quoi, dans cette innombrable foule des races dont le pied te foule, il n'est plus une seule main qui te remue et qui t'accorde, et qui puisse un jour sur ta corde faire éclater l'esprit humain. Es-tu comme le large glaive dans les tombes de nos aïeux, qu'aucun bras vivant ne soulève et que l'on mesure des yeux? Harpe colossale, es-tu comme ces immenses ossements d'hommes que le soc entraîne avec lui, grand débris d'une autre nature qui, pour animer leur stature, voudrait 10 hommes d'aujourd'hui? Est-ce que la laine divine qui souffle à 1000 ans sur ses bords ne soulève plus de poitrine assez mal pour tes accords? Corps de muette et de solime, que faut-il pour qu'un dieu ranime ces ferventes vibrations? Viens sur mon sein, harpe royale, écoute si ce cœur égale tes larges palpitations. N'y sens-tu pas battre cette âme qui lutte avec des sens mortels, qui jette au milieu du drame des cris qui fendent les autels? N'y sens-tu pas dans son cratère, comme des laves sous la terre, gronder les fibres de douleur? N'entends-tu pas sous leurs racines, comme un cédron sous ses ravines, filtrer le sourd torrent des pleurs? Faut-il avoir dans son enfance, gardien d'onagre et de brebis, brandi la fronde pour défense, porter leur toison pour habit? Faut-il avoir sur les collines, errant du rocher aux épines, déchirer ses pieds aux buissons? La nuit, épiant solitaire, les soupirs du cœur de la terre, monter son âme à l'unisson. Faut-il d'une pieuse femme, la mamelle de ta foi, avoir bu ce sein lait de l'âme, où s'allume la soif de toi? Faut-il, enfant des sacrifices, avoir transvasé les prémices dans les corbeilles du Saint-Lieu, et retenu ce doux bruit d'ailes que font les prières mortelles en s'abattant aux pieds de Dieu? Faut-il avoir aimé son frère jusqu'à l'exil, jusqu'au trépas, et, persécuté par son père, verser son cœur sur Jonatas? Coupable d'amour insensé, faut-il avoir dans ses pensées retourné 100 fois le remords, meurtri ses membres sur sa couche, et, déjà vieux, collé sa bouche aux pieds glacés de son fils mort? Sur l'abîme de ta justice, où toute raison se confond, comme du haut d'un précipice, faut-il avoir plongé sans fond? Avec les ruisseaux de sa joue, faut-il avoir pétri la boue dont fut formé l'insecte humain, et serré des 2 bras la terre, comme le guerrier mort qui serre l'herbe sanglante avec sa main?